Buinasera, notiziari Tele Alto But, benvignûts a chesta edizion che comencìn cu la manifestazion che si è da Vuelta domenia a Temau. Da duta la Cjargna i alpins a si son dâts dongje a Temau, a àn fat fiesta par vie che al colava il 140esim aniversari da fondazion di chel cuarp militâr. Par l'ocasion a son stâts encja benedets e metûts intal ossari i rescj di un soldât cjatâts sul Freikofel, e il ritrovament al è stât par cura da l'Associazion dai Amîs das Alps Cjargnelas. Jodìn il servizi. Attenti! Presentât! Onore ai caduti! Anda via quello là. Tu, chi sei capace? E cumò si spostìn a Tierç, parcè che in chel paîs, frazion di Tumieç, a si è fata una grandissima fiesta in ocasion dal 60esim aniversari, e duncje 60 agns di messe, par il plevan, par pre Silvio Prestent, il 13 di lui dal 1952 a San Zuan dal Nadison al vegniva ordinât predi. Alora fiesta in chê comunitât e adiritura al à mandât i siei augurios cuntun scrit, cuntuna bola papâl encja apont Benedet XVI. Jodìn las imagjins che nus son rivadas grazie al nosti Luciano Menean. 60 agns di messe di Prestent, no, diamant. La nozze di diamant. Prestent, figure origjinâl di vere vocazion sacerdotâl, di spire come mape dal paîs, i a vierzi i braçs al paradîs. A davaste pi vel capelan, cu la sacs in Val Dean e in Val Rocolane di bon cûr, fede indavant e indaûr. Umiltât diamant, Prestent tant stimât, plevan di Tierç, Lorenzâs, di stazion di imponts epocâls. Rivât sù da Val dal Nadison, cun San Zuan celebrazion, fede ta reliquie e ta l'icone, da preziosissime Madone. A Tumieç capitâl cjargnele, reconossût pa sô fevele, par rompi dret e stuart dal sort, dal suec e dal guart. Lui al è incjant a zoventût, pai plevans masse passûts. In bande, ma simpri centrâl, a San Pieri e intal arcidiaconât. Il vescul, al vescul sincîr i va disint las virtûts da sô buine int. Cun lôr al vûl inmò restâ fin tal ultin so campâ. Las roses ca sù a nus puarte conservin la sô umane cjarte, pure, autentiche naturalece di cristiane e fraterne pierece. Ad multos annos parochians e cavalîr gabanos, però e volevi fâ ancje un cjanton dal Christus vincit, lu cjantarìn dopo magari, no? Il Christus vincit, Christus regnet, prestento super prelat, plevan di Tierç e di Lorenzaç, cun la stazion di Ponç e Focâs, Pax Dei e Salus Perpetua, Christus vincit, Christus regnet, Christus libera. Simpri un'altra ricorrenza che si riferisce a glesia, a San Pieri in Cjargna, sabide fiesta par Monsignor Tito Solari che al à festegjât inta plêf di San Pieri propit il so aniversari di ordinazion, encje lui. Monsignor Tito Solari Cappellari al è nassût a Pesaris di Prât e ai 2 di Setembar dal 1939. E al è stât dopo ordinât vescul a Cochabamba in Bolivia. Tantas las autoritâts vignudas a saludâlu, il salût uficiâl dal president da provincia di Udin, lu scoltìn encje nô, Pieri Fontanin. Jo o soi l'ultin a fevelâ, ma no crôt che il vescul Solari nol vedi ancjemò ocasion di sintî dal popul furlan e des rapresentances ancje dal popul furlan peraulis di gratitudine, di grazie par chel che al à fat in chescj agns e che al continuarà a fâ. E o pensavi durant la sô prediche ai tancj furlans che a son lâts ator pal mont. Cjargnei ancje, cuant che o dîs furlans o intint ancje cjargnei, che a àn savût fâsi onôr, fâsi amâ, e insedâsi tes comunitâts che a àn, dulà che a son lâts a cirî fortune, de Argjentine, la Bolivie, al Brasîl. O savês che o vin plui furlans fûr dal Friûl che no ca, chenti. E alore al è biel sintî chescj oms che o vin ator e che a tegnin alt ancje il non di cheste piçule tiere e di chest piçul popul che al è il popul furlan. Monsignôr Solari al è lât missionari, al è lât cun altri popui, a fevelâ di fede, a fevelâ di Crist, a puartâ indenant le testimoniance dal Vanzeli. E al à imparât però chi, cjase sô, chest messaç, cheste propueste. Partint di une robe che o vin fuarte intal nestri Friûl, anzit dôs robis, Aquilee e cheste glesie, le plêf di San Pieri. E alore propit bisugne partî di Aquilee, bisugne partî dai prins agns, dulà che le propueste dal Vanzeli e je stade puartade, di San Marc, e dopo e je rivade sù fin in Cjargne. E alore jo o voi regalâ a Monsignôr Solari un libri scrit di un predi, che al è Monsignôr Melis, che al à scrit le storie dai patriarcs di Aquilee. Une storie impuartante, parcè che no sôl a son stadis personis impuartantis i patriarcs, ma parcè che nus fâs ricuardâ il moment prin de nassite de nestre identitât che e je chê furlane insedade te propueste di Crist. Parcè che se nô o sin furlans, o sin ancje parcè che o sin cristians. E i patriarcs a son stâts chei che nus àn guidâts in chest percors ancje di fede, no dome un percors di autonomie aministrative, ma ancje un percors soredut di fede e di propueste di Crist. Alore, a Monsignôr Solari, chest libri, che al è un libri cun tancj personaçs che a àn dât vite al Patriarcjât di Aquilee, che cumò nol esist plui, però il messaç al esist ancjemò. E ancje a Don Giordano, un om che chi in Cjargne al sta lavorant une vore, che al sta dant savôr a le propueste di stâ insiemi cu la int da Cjargne. Lui che nol è cjargnel, al è stât dit, ma tantis voltis chei che no son cjargnei, cuant che a vegnin in Cjargne, forsit a fasin ancje plui biele figure dai cjargnei. E alore, pai siei 40 agns di sacerdozi, a lui un libri che al ricuarde lis bielecis dal mont di Cjargne, lis montagnis, lis montagnis e i nestris boscs, parcè che la polse al è un esempli cemût che si pò amâ la nature, rispietâle e soredut ancje fâle cognossi. A lôr doi, in cheste ocasion, de bande dal president de provincie di Udin, che al rapresente no dut il popul furlan, ma insome trê cuarts dal popul furlan, par chest biel moment che o vin vivût insiemi vuê chi a San Pieri in Cjargne. A Giui, duncje, cemût che o vês sintût, si fiestegjave il 25esim aniversari di ordinazion a vescul di Monsignôr Tito Solari. Anìn cumò cu las altras notizias in curt, i apontaments chi di nôu, dal 19 al 21 di Otobar, tra Clello e la Sete Maul, a si fasarà il secont concors internazionâl fisarmonicistic Trio Pacai. Inserît intal calendari di Carnia Armonia, la organizazion e je par cura da Associazion Musicâl da Cjargne e dai Zovins Cjanterins di Cleula, sot la direzion artistica di Alessio Screm. Doi i events colaterâi tra i plui impuartants: a Paluce tal Cine Teatri Daniel, sabide a las 8:30 di sere il concert dai Gorni Kramer Quartet, rivisitazion in clâf jazz e swing di tocs di Kramer, Mina, Lelio Luttazzi. A Tumieç invezit, ai vinars, al Museu di Arts e Tradizions Popolârs Gortani, a sarà creade, si podarà visitâ par un mês una mostra cun fisarmonicas e struments musicâi dal Trio Pacai, in gracie al interessament da fia di Amato, Gina Matiz. Par chesta seconda edizion dal premi, i partecipants a saran encje regjistrâts dal vîf e entraran a fâ part di una compilation, di un CD, la Pacai Compilation 2012, produsuda da Biasin Musical Instruments di Daçan. Prima di saludâus, us impensìn che ducj i servizis dal palinsest di Tele Alto But, encje ce che o vês viodût in chesta edizion, a si podin tornâ a viodi graciis al nestri sît internet, nus podês cirî, a son las direzions in sovraimpression, e encje graciis al nestri cjanâl di YouTube. Podês invezit lassâ i vuestris coments clicant su la nestra pagjina Facebook. Mandi a ducj e buina sera.